Góðan daginn. Fyrir ekki ónæði. Ég lendi hérna niður á vegi að það sprakk á bílnum hjá mér. Ætlaði að fá hringja eitt símtal. Eskur, ekki runga þér á manninum. Svona. Ekki runga þér á manninum, Eskur. Snáðu þig, viltu kvikið. Já, gakktu í Hosiló. Láttu ekki börfaðan húsbítinn gjöra því í sætið. Sæll fyrir fólkið. Góðan daginn. Hafsteinn Mikkfússon. Sæll, Eiríkur. Nei. Hann ætlaði að fá að bekkina telefóninn. Já, já. Hafðu þína hendi sem er við telefóninn mínur. Til þess er apparati. Nei. Halló. Halló, halló. Já, ég hérna það sprakk á bílnum hjá mér. Bakki, held ég. Já, já. Gætið þið dregið mig eftir klukkutíma? Já. Ekkert fyrr. Ekkert fyrr. Nei. Já, nei, nei. Já. Já, já, allt í lagi. Takk. Já, takk, takk. Hérna hefur nöðninga og lekavenur. Já, takk. Svo er Kandi sér í krúsinni ef börðum mörflugan hefur ekki komist í það. Það er nú vaninn að menn fari með bæn áður en matast þér. Já, já. Ég leiði bænina. Við þökkum þér, algóði drottinn, þú sem sigrar herskara djöfulsins. Við þökkum þér fyrir búsílag og yndislega hnáninga sem við veitum förum hann í þessum. Og blessaðu hann á ferðans ókomna tíð. Halleluja! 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 Hoppa er nýja okkur. Hoppa er kom hinnu! Hoppa! Setta á hinnu! Hoppa er! Hann er orðinn gálsóttur. Hann verður alltaf máslegin greið á honum þegar hann sér hnóninga. Það er engi furða eftir alltaf títtuna sem hafa gengið hér Hann er orðinn máslegin. Var nokkuð synningur í barðinu? Vinur? Hann var að spurja þig barðið þegar þú fórst í gegnum múlan. Var synningur? Synningur? Kannski. Það hefur verið skungslegt þar. Já, já. Eða nei, ekki. Veit það ekki. Sinningur eða ekki sinningur, þú verður að glöggva þig að þessu skúli. Það er ljóst. Það verður þá einhverjir að koma með mér. Við verðum báðir að koma, þú ferð ekki einn í þrestinguna. Ef þetta er ekki sinningur, þá er þetta einhver yfirhannlæti. Já, ég veit sem sagt ekki hvort að var sinningur eða þarna sem að... Við höfum ekki þig tíma í hossilag. Annarkvort er þetta sinningur að útgrámi, það er bara annarkvort. Þú setjast hjá þér, hann langar svo að setjast hjá þér. Já, já. Það sagði þið bara á honum, hann sætti stundum arkindættulegi. Já, já. Ætli það líki þá ekki best við að ég spili á apparati fyrir þig?
Jæja, ég þakka kærlega fyrir kaffið. Best að fara að drífa sig að það niður eftir, þeir fara að koma á hverju stundu. Takk. Verðu þið sæl. Viltu ekki fá sperðilgóm? Nei takk, ómálega takk. Bless. Hey.